Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana weethĩwa na mũthenya wa kwaĩla na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, masaa ma Africa yũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 16, mweinĩ wa kana, mwaka nĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu tũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Where the elected representatives falter, as they did with the finance bill, then the citizens have a right to exercise it directly. Atongoi ma ũlei kuumanĩa ũthoosya wa shares sya Safaricom na maũthũku angĩ vaa Kenya. G2G imetusaidia kuwa na mafuta ya kutosha, sababu kila baada ya miezi 2 tunaweza kusheheni mafuta. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura kũtetea mũvango wa silikalĩ wa kũthooa mauta wa G2G. We hope for a better Kenya. We hope for a society where respect and honesty is upheld, where life is truly sacred. Ngwatanĩo ya mabishop ma kanisa wa Katoleki kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa ũvalũku walany'onĩ wa SHA na CBE. Wakatufukuza kwa ofisi, wakavujavuja madirisha. Tunataka kuuliza, kama tunafukuzwa kwa ofisi, mnatuambia aje? Na nduuthĩ kũkũsĩĩwa maovisinĩ ma kyama kya UDA Kitui kumanwa na ngusanĩsyo sya ũtongoi. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩũmanyĩthye na ta kĩthĩo nĩ ĩkũlyo yitũ nĩyo tũkwambĩĩa nayo, na nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma kanisa wa Katoleki kana ve na ũvalũku maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na ũtongoi vaa Kenya. Nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma kanisa wa Katoleki kana ve na ũvalũku maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na ũtongoi vaa Kenya, nũndũ kwĩ ũmũnthĩ atongoi aa ma makanisa ma Katoleki, mabishop ungu wa mwavuli wa KCCB nĩmaweta kana silikalĩ nĩvalũkĩte maũndũnĩ asu atatũ na ũtavya, na yu nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana namo. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Twambĩĩe vilingi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũmũnthĩ nĩwatongoesye nguthu ya mawokili kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na mũvango wa silikalĩ kũthoosya ĩmwe kana imwe sya ianda sya kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Vala aineenea kotinĩ ũũ, Kalonzo wathingĩlĩla kana kũthoosya ianda ii vate kũkonia ene nthĩ nĩ ũtee na mĩao na katiba. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mbunge kwa kũvĩtũkĩthya kũthoow'a kwa ianda sya kambuni ũũ ĩtina wa mũvango ũũ kũũngamw'a nĩ koti. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Osea Kĩmanzi nĩũendee na kũua ngewa ĩsu, na yavya nĩngwĩthĩwa ndiũnengelele yo nthĩnĩ wa ũvilingi. Tũsonge na mbee. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwatetea walany'o wa silikalĩ wa kũthoosya mauta kwa nzĩa ya G2G. Ainengane livoti yake kwa nyũmba sya maũvoo, Mwaura nĩwaweta kana walany'o ũũ nũvetangĩte alũsani nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta, kĩndũ kĩla kĩnengae silikalĩ ũthei wa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ vate kũvinyĩĩwa kĩthooa. Mwaura nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩkũĩkĩĩthya nĩyethukĩĩsya kũũmĩsya ene nthĩ, na nĩkyo kĩtumi President William Ruto ũtheeisye koti wa mauta kwa kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa 100. Mwaũra ĩngĩ nĩwakũlya ateti maikalĩkye siasa maũndũnĩ ma mauta, aiweta kana thĩna ũũ nĩ wa ũtetheanĩw'a nĩ andũ onthe ũte na mĩũngamo ya ũteti. Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Ĩtetea walany'o wa G2G na ũla silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩitũmĩa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwaweta kana walany'o ũũ nũseũvĩtye mathooa ma mauta, ũndũ ũmwe na kũkita maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa viasala ya mauta. Tulipochukua usukani kama serikali, kulikuwa kuna ukosefu wa mafuta, kulikuwa na subsidy ambayo ilikuwa inatumia zaidi ya shilingi bilioni 16 kila mwezi, zikiwa bilioni 8 zilikuwa zinatumika kwa mafuta, bilioni 4 kwa mahindi, unga na kadhalika. Na ikawa hatuwezi tukakimu gharama hiyo kwa sababu mahitaji yalikuwa ni mengi zaidi, na tukakuwa hatuwezi tukajikimu kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo linatuhusu. Mpango huu umekuwa mzuri, hata watu wengi kutoka nchi zingine wamekuja Kenya ili kujua nini ambacho tunachokifanya. Kwa miaka 3, sarafu yetu ya Kenya imejidhibiti dhidi ya dola kwa shilingi 129 na 30 hapo. Mfumuko wa bei umeweza kupunguka kutoka asilimia 9.6 mpaka asilimia 2.7, sasa hivi ni asilimia 5.3. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya bidhaa ya vitu imekuwa iko chini kwa sababu ya mambo kama haya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwaũra nĩwaweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩyĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ, na nokyo kĩtumi koti wa mauta wolilwe kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100 mũvaka kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa 100. Bei imeongezeka kidogo, lakini ingelikuwa hata ni ingeongezeka zaidi kwa shilingi 100, kwa asilimia 70, ingekuwa inaharibika zaidi. Kwa hivyo tuweze kuwa na subra. Kenya ni nchi ambayo ina uongozi mzuri chini ya Mheshimiwa William Ruto, na serikali hii inasikiza. Ndiposa tumeweza kuhakikisha kwamba tumepunguza ile riba ya VAT kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8, na imepunguza mafuta. Mafuta yote sasa iko chini ya shilingi 200. Yĩngĩ, Mwaũra nĩwakũlya ateti, na mũno kuma ngalĩko ya ũlei, kũeka kũlikya maũndũ ma siasa nthĩnĩ wa thĩna wa mauta, na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa nthĩ kĩvathũkany'o. Wale ambao ni wapinzani wetu, tafadhali, hata kama mnataka kukosoa serikali, tunawaambia kwamba msiingize siasa za kujitafutia umaarufu, msiingize siasa za kuenda kuwahadaa Wakenya na kusikiza propaganda. Na tuwaulize, je, nyinyi mnasimama na wananchi ama ni nani ambaye mnawakilisha? Kwa sababu kutokana na msimamo wenu, sidhani mnawakilisha mahitaji ya Wakenya. Na nyinyi, je, kuna uzalendo wa kutosha wa kuhakikisha kwamba mnaangalia fauka ya mambo yote, je, mambo yako namna gani? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Ngwatanĩo ya mabishop ma kanisa wa Katoleki, KCCB, nĩyaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto ĩũlũ wa ũvalũku sekitanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya ũiiti na kĩsomo, na o ĩngĩ wongeleku wa ũneeni wa naĩ katĩ wa atongoi. Nthĩnĩ wa ũtũmani woo, mabishop aa nĩmakany'a ĩũlũ wa ũthũkũmi mũthũku walany'onĩ wa ũiiti wa SHA o vamwe na wonzu walany'onĩ wa kĩsomo wa CBE. Mũlei Mũlinge nũkũlivoti. Ngwatanĩo ya mabishop ma makanisa ma Catholic maineena kya mbee nĩmakosa ũtũmĩi wa mbũlĩlĩ kũkũnanĩ ũteti vaa nthĩ ya Kenya. Kuma yũkĩlya makũlyo nĩkĩ mũvĩa wa ũsesei ũtaesa kũvyaĩtheka mũtuo ũũ. The proliferation of the culture of goons used to intimidate, bring disruptions in meetings, and even kill, can only thrive if it is sponsored and protected by powerful individuals. These goons work for their paymasters, who can easily be identified by our criminal investigators. Moreover, it is happening in the sight of those in charge of security in our country and even our law enforcers. Mabishop aa ĩngĩ maikosoa silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla mawetete ũvalũkĩte kũthĩnĩkĩa mũvĩa wa ũiiti kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya SHA kĩla kĩthĩĩtwe na maweku. The SHA scheme is meant to work seamlessly for all players so that patient care is assured. However, this is not the case. The overall performance remains poor. The parliamentary report on SHA by the Departmental Health Committee makes it clear that the scheme has serious shortcomings. The role of Digital Health Authority, DHA, in the SHA processes concerning the rejected and returned claims also needs to be clarified. We believe it is within the power of the government to look into this problem and provide a long-lasting solution, as this situation undermines the protection of human life and dignity. We should not continue going in circles at the expense of human life in need of medical care. Mũvea wa kĩsomo kwĩsĩla mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBE naw'o ũkosolewa kwa kũweta kana kwĩthwa ũtasingatĩtwe ũndũ vaĩlĩte nĩ silikalĩ. CBE was introduced on the justification that it would prioritize practical skills, creativity, and critical thinking. As we have come to know it, CBE is capital intensive. It requires more teachers, equipment, and financing. We implore the Ministry of Education to urgently constitute a multi-sectoral team to study, properly evaluate, and design in all understandable and overt manner how the CBE system can properly operate. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya Mũlei Mũlinge nĩvo ĩkũlyo tũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na mabishop asu kana silikalĩ nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa sekta kĩvathũkany'o, ũiiti, maũndũ ma SHA, kĩsomo, maũndũ ma CBE, o vamwe na ũtongoi mũthũku, vala mũno meũteta ĩũlũ wa mbũlĩli ila twĩthĩĩtwe tũyona nthĩnĩ wa mbũmbano kĩvathũkany'o syĩvalany'e mũuo, kũete wanangĩko, kũũmĩsya andũ, o na nginya isionĩ ingĩ kũkũsĩĩwa ikw'ũ. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, ũndavye kana nũkwĩtĩkĩlana namo ĩ kana nĩ ũleana na mabishop asu. O ĩngĩ no ũtũme kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũsonge na mbee. Amwe ma ma MCA kuma kauntinĩ kĩvathũkany'o nĩmatũla mũtĩ ma seneta kwa kĩla meũweta kana maendee na kwonzya silikalĩ sya mĩtiũko kumana na ngusanĩsyo sya kĩla ĩvinda katĩ woo na magavana. Ma MCA aa yu nĩmaweta kana ngusanĩsyo ii nivalũkĩtye vanene mbunge sya kaunti na kũtuma ma MCA mailea kũtambũlĩkana na vala makũlya mbunge ya Senate kũthũkũma yĩ mwamba na mbunge sya kaunti nĩ kana kwaĩlya silikalĩ sya mũtiũko. Angelina Musee nũkũlivoti. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ yĩla yĩetete vamwe maovisa kĩvathũkany'o ma silikalĩ kũneenanĩsya wĩana na ũthũkũmi wa mbunge sya kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu na kũlũngwa kwa ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Ma MCA aa nĩmatũla mũtĩ senators kwa kĩla makũweta ta methĩĩtwe maivalũkya silikalĩ sya mĩtiũko nĩ kumana na ngusanĩsyo syoo na magavana. The problem we have is the senators. The senators are the one who are the problems of devolution. They are the one killing devolution because they are doing nothing. Fighting with the governors does not mean that they are doing accountability. That is not accountability. There's ways of doing accountability. But I'm telling you, the senators are making governors to be their milking cow. All the time they are just calling them names, but we have not seen anything they have done since they called the governors. Senate imetuangusha kwa mambo ya ward based. Unajua, kama tungekuwa na rasilimali ambayo tunaweza sisi wenyewe kuongoza vile MPs wako na pesa ya CDF, tungekuwa na uwezo, kwa sababu saizi unategemea yule anakupakulia ndiye ataamua utakula chakula kiasi gani na utakula saa ngapi. Nĩmaweta kana ngusanĩsyo ii no ivikĩĩe kũvalũkya mbunge sya kaunti na kũtuma ma MCA matavikĩĩa kũtambũlĩka nĩ kumana na ũthũkũmi woo. Since the devolution, we have never seen a governor take it to court because of the finding of the Senate. So they are just toothless. They are just trying to get money from the governors. That is their work. They are not providing the devolution. They are killing the devolution entire. Sisi hatujaamua kuwa na vita na magavana. Tunafanya kazi yetu, lakini lazima tuwe na uhusiano mzuri. Ile utasikia watu wanasema ambao tumeweka, walikuwa wanatarajia kwamba tukuwe ni watu wa kulumbana kila wakati, wasikie kelele, watu wakirushania viti kama zile siku za makansela, watu ndio waseme tunafanya kazi. Matokeo ya kufanya kazi ni zile miradi ambazo zinaendea wananchi, ndio inaweza ikuwe kipimo. Yu nĩmakũlya mbunge ya Senate kũĩkĩĩthya nĩyathũkũma yĩ mũamba na ma MCA nĩ kana kũlũlũmĩĩlya na kũĩkĩĩthya silikalĩ sya mĩtiũĩko nĩsyavikĩĩa kwaĩla. Na changamoto kubwa yenye tunapata, kwanza kama sisi viongozi wa kule mashinani, MCAs, unapata hatujakuwa na sheria ambayo inatuweka sisi wote pamoja kuweza kupata rasilimali ama ugawi wa hizi fedha zenye zinatoka kwa taifa kufika kule mashinani na kuweza kuhakikisha kuna usawa wa maendeleo. So kila wakati tukiongea kuhusu ward fund, tunaongea kuhusu ward fund, tungependa tukuwe na sheria moja ambayo itachunga hizi wadi zote nchini Kenya, kuhakikisha kuwa kuna maendeleo inafanyika kila mahali pasipojali whether wewe unaunga mkono serikali, yule kiongozi mwenye amechaguliwa, ama haumuungi mkono. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kaunti 001, tũthi kaunti namba 15. Nduthi nĩsyakũsĩwa maovisinĩ ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wa amũika ala me na ũthatu kũvithũkĩa maovisi asu na kumaalya kya vinya amemba ma UDA kuma Kitui Rural na ala mekwĩyũmbanasya kũneena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa ngusanĩsyo sya ũtongoi kyamanĩ kĩu. Amũika aa nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ngusanĩsyo nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kĩtongoew'e nĩ President William Ruto, na vala amemba asu malasimĩka kũneena na andĩki ma maũvoo ũtee wa lelũ vaasa na mũsyĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo nĩwakũsĩĩa kĩĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũkutano wa amemba ma kyama kya UDA kuma Kitui Rural na ala makwendaa kũneena na andĩki ma maũvoo kũkony'a ũtongoi wa kyama kĩu kuma ku Kitui Rural na ũla wĩvanĩtwe kwĩkĩka ovisinĩ wa kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Kitui, no kana kumaalũkya monyungunyĩsyo moo kũkony'a ũtongoi wa kyama kĩu ku Kitui Rural, ala maweta kana ũtongoi woo wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku, kũlea kũmakony'a maũndũnĩ ma kyama na kũlea kwĩthĩa na umĩlu, nĩmo maalũkywa kya vinya nĩ amũika ala me na ũthatu. Amemba aa meteelete kumya ũneeni woo nthĩnĩ wa ovisi ũũ, amũika aa nĩmo mamathokea na kũmakuthũla kya vinya ovisinĩ ũũ. Amemba aa meiwete ũtongoi woo kũya Kitui Rural wĩthĩĩtwe ũte na umĩlu mũvaka kũkony'a ũnyuvani ũla ũkĩte wa kyama kya UDA, vala menda ũtongoi wa kyama kĩĩ kya UDA ũkamba ũlikĩlĩle katĩ no kana kũĩkĩĩthya nĩmawakilishwa kyamanĩ nesa. Leo tulikuwa na mkutano pale kwa ofisi yetu ya Kitui County ile ya UDA, kwa sababu ndio ofisi ambayo tuko nayo katika Kitui County. Hatuna ofisi katika mashinani kama Kitui Rural. Na jana nilipigia admin wa ofisi ya UDA katika Kitui County, nikamjulisha ya kwamba tuko na jambo tunataka kuongea kama wanachama wa UDA, kwa sababu tunajua tunaelekea wakati wa grassroots elections za chama, lakini tunataka kuuliza katika chama yetu ya UDA, tunataka kusema Kitui Rural hakuna uwazi wa ile mipango ya mambo ya grassroots. Kuna watu wanatoka hapa wakijiita viongozi, wanaenda pale State House, wanapatiwa mipango ya kuja kuendeleza mambo ya chama katika Kitui Rural, lakini wakikuja wanaenda kamukuji yao, wanafanya kama ni mipango yao peke yao. Ona wĩ o vo, matanamba kũneena na andĩki ma maũvoo nĩw'o amũika aa mamavithũkĩa. Vaa maũndũ monthe mayaalyũka na kwĩthĩa mũgũũ nĩ ponye, ivĩla syĩkongethw'a ngũtanĩ, visa wa portrait wa mũtũtia Raila Odinga ũla wĩthĩĩtwe ovisinĩ ũũ kuma kũtiwa nĩ thayũ kwake ũyĩkw'etheka. Amũika na ala me na ũthatu mwingĩ ĩtina wa kũkuthũla amemba asu ma kyama kya UDA kuma Kitui Rural nthĩnĩ wa ovisi ũũ, nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe ete ithokoo katĩ wa atongoi ma kyama kya UDA Kitui. Tunataka kusema hivi. Saa hii Kitui hatutaki vita ya watu wenye wako kwa UDA. Tunasema hivi, ya kwamba Kitui West tuko na Muasya. Pale Kitui East tuko na Nimrod. Pale Kitui South tuko na Kaki. Mahali kunaitwa Kitui Rural tuko na Mheshimiwa Mbaki. Tunasema hivi, watu wa Kitui tunatafuta kura za Ruto ndio aingie tena mara ya pili. Amemba ma kyama kĩĩ kya UDA kuma Kitui Rural mesa kũneena na andĩki ma maũvoo ũtee wa lelũ nza wa mũsyĩ wa Kitui vala maumanĩa kĩko kĩu. Lakini tumeshangaa kuletewa goons za Kitui Central pale kwa ofisi, wakatufukuza kwa ofisi, wakavujavuja madirisha. Tunataka kuuliza, na tukaambiwa hapa si kwetu. Tunataka kuuliza Bwana Kawaya, hii ofisi ya UDA ya hapa, ya Kitui County ni ofisi yetu katika eight constituencies. Sasa tunataka tujue kama tunafukuzwa kwa ofisi, mnatuambia aje? Tunataka kusema kuna shida iko Kitui County, upande wa viongozi wale tuko nao, hatuwezi kubali tunasukuma na watu wanatuambia hapa si kwetu na wanatufukuza. Sisi wote ni watu wa Kitui County, sisi wote ni watu wa Kenya, na sisi wote ni watu wa UDA. Na vandũ vu nĩvoka kaũ, na twalũngwa na syoo syoawa, na visa ya mũnene witũ Laila mbaka yoawa. Nĩtetwe vu mĩkola, na yeetwe no andũ ma UDA. Kwoou nĩtũkũkũlya Kawaya, tafadhali, vatonyeka twĩw'ĩe tei andũ ma Kitui Rural na Kitui kyonthe, ĩthĩa twĩamba ũvika kwondũ wa thĩna andũ ala ũũtũma, na ala ũũmatũma masya andũ nĩmei kwoo, methi andũ 13, methi andũ 12. Nithyĩ twĩtw'a ta twathĩnĩkĩe kĩama kyu mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Aya, nĩweyonea, asu nĩ amemba ma kyama kya UDA Kitui. Nĩwona vu no ta kũthimana vinya kũendee, wa vinya wa nũũ, we nũũ, yani, nani ndiye nani. Na ĩndĩ, aya, tũtiane na isu sya ũteti. Tũsyoke vaa studio, tũthi ũthyũmũonĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma Katoleki kana silikalĩ nĩvalũkĩte sekitanĩ ya ũiiti, kĩsomo, o vamwe na maũndũ ma ũtongoi vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Maũtũmani atatũ kwĩsĩla 23915 ve mũndũ kwasya, serikali ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte vyũ. Kusema ukweli, maisha nĩmambatĩte kabisa. Nĩtawa Kailĩti kuma Mbeletu, Mwambani Village. Ũngĩ asya, ĩĩ, nyie nĩngwĩtĩkĩlana na athũkũmi asu ma Ngai, nũndũ wathi sivitalĩ wĩa wa kana kũi ndawa, masukulu namo na asu kũi mbesa sya kũtũmĩa. Kwoou silikalĩ ĩno ya Ruto mwa nĩ mbalũku vyũ, aũme na iveti na andũ ma mũika twose ikula kĩla mũndũ vala ũĩ twokoei Kenya. Mwa nyie nĩendee kũmwĩloela nĩ kũu ngalĩko sya Ngileli ya Ithanga. Nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni. Wa mũthya, Philip Mũlĩlĩ wa Kalawanĩ easya yĩĩ nũkwĩtĩkĩlana namo nũndũ ũiiti nthĩnĩ wa masivitalĩ ma silikalĩ kũi na ndawa, nayo SHA nĩthokwanĩtye andũ. Na ĩndĩ naku wĩasya ata? 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũũmũkanĩlye. Kwa oyu twĩthi matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa ona lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya Mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kwolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Kitui. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, kalĩvũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masaku, nĩmaleana vanene na kĩla meũweta ta vena mũvango wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Scott Christian kũtava kĩtheka kyoo. Kĩwanza kĩĩ na kĩla nĩ kya eka mbee wa 3, na kĩtũmĩkaa nĩ amũika ta vandũ va kũthaũkĩa. Ene nthĩ aa meweta matelemile mũno kwona andũ ala meũweta ta maumĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩu mayĩkĩa wiio kĩwanzanĩ kĩu. O tondũ Daniel Mwongela ũkũelesya, nĩ kana maovisaa kuma Scott nĩmenda ene nthĩ aa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kavinda kala ũsũngĩo wa kũtũa ũendee na kũmanthwa. Ene nthĩ aa mena ũthatu wa kĩtai nĩmaelesye kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩwanza kĩĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kya ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ala methulũkĩte kĩmanyĩsyo kĩĩ maũndũnĩ ma mathaũ, mbũmbano, katĩ wa maũndũ angĩ, kyoswe. Nĩ ũvoo wa kĩtheka Scott Mendo Grab kya community. Twenda ũmakany'a na tũmee kana kĩtheka kĩĩ nĩvo syana sitũ mbee wa 1000 kĩla mũthenya syũkaa ũthaũkĩa. Na ĩla meũka makosa kĩtheka kyu, nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩa syana sitũ silike ndawanĩ sya ũlevya syĩsĩlĩte super highway. Kwoou twĩng'ang'ana na Scott, twĩlika maovisinĩ onthe ma selekalĩ, na ethwa yĩ bidi tũende kotinĩ, nĩtũũthi kotinĩ nũndũ kĩtheka kĩĩ ti kya Scott, nĩ Kĩtheka kĩĩ nĩkĩtethetye mũika witũ. Syana sitũ ila syaĩle ĩtha ilikĩte mĩandaratinĩ, syumaa sukulu ilikĩte vaa. Ala ma mũika manaandĩkiwe oyu maumaa wĩanĩ mokĩte ũlika vaa. So nĩ kĩwanza kĩkipĩte syana sitũ busy na iketha syĩ na kĩtindo kĩ kĩtumi. Kwoou ithyĩ twenda kwasya ona kwa atongoi maitũ, twĩmũvoya mũũngame naitũ, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũtũkony'a, kĩũtethya nzyawa sya oyu na nzyawa syũkĩte. Ũndũ wĩ o vo, Kivu wa kĩsio kĩĩ nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũete wĩw'ano katĩ wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na kĩmanyĩsyo. Or they should embrace peaceful coexistence between the institution and the neighbors. And secondly, we will go to the Department of Investigations, because members of the public are claiming as though some of the things were not done right. Vala namo nthĩnĩ wa ũsũngĩo woo, atongoi ma kĩwanza kĩĩ kya Scott maelesya kana nĩmekwĩtha yu maimantha nzĩa ingĩ sya kũatĩanĩa na ene nthĩ na kũmantha na kũete wĩw'ano katĩ woo. Na ambapo tumesikia kuna watu wanatembea huku with the assistant chief and the chief, doing survey work of a community field, which we totally disagree with what they have been doing. Alafu tukiwa hapa tukaambiwa na watu wa bodaboda kuna watu wanazunguka huku wanaweka beacon. In fact, tulienda kuwapata wakiweka beacon kwa community people ambao ni majirani wa hiyo Scott, pande ya ukienda King'ang'ani, na tukawasimamisha, because when you are doing a process you must involve You must have public participation, kuhusisha wale ambao ni majirani wao. Ni kutafuta suluhisho between you and Scott. Si sawa? Hakuna vita hapa. Hata mimi nashangaa ati hata mtu anasema sijui nini nini Scott. Hapana, ni tunatafuta suluhisho. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Scott, ĩtina wa soko wa Mavivi kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Mary's Kitala kũya Matũngũlũ nĩmo asindi vaa Kenya nthĩnĩ wa kĩlumĩ kana creative dance, ĩtina wa masindano ala matwaiwe kyumwa kĩĩ kũya kauntinĩ ya Nyeri. Maineenea sukulunĩ woo makomanĩte na asyai na ene ianda angĩ, amanyĩw'a aa nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa kwosa ũsindi, na yu mena mea ma kũtambũka State House kũmũtanĩthya President William Ruto. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Rosemary Kamwanza, nake nĩwenda asyai kũeka kũvitha amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya na kũmatwaa masukulu kũtetheesya kumĩlya inengo syoo, kwĩthĩwa kĩsomo kya CBE kĩnengete mavuso amanyĩw'a onthe. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Matũngũlũ. Caleb, ũla nĩ ũmwe wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sukulunĩ, nĩwaelesya kana mena ũtanu ĩtina wa kĩthito kyoo kũsyaa matunda mosa ũsindi vaa Kenya, na yu mena wendi wa ũthi ũtwaĩsya kĩla manekaa mbee wa President William Ruto. Aiweta kana ala me mamutha me mwanya maĩle ũvathũla kwĩthĩwa nĩo amanyĩw'a ta ala angĩ na matonya ĩka maũndũ manene. Tulienda Nyeri National Drama Festivals, tukaperform huko vizuri na tukashinda hii trophy. Na thank God tulishinda juu kuna watu wengine walikuwa wanataka lakini hawakupata. Mtu aki able difference, unaweza fanya kila kitu, na si ati niko kwa wheelchair siwezi fanya kila kitu. Hadi wewe uko unaniwatch kwa TV unaweza fanya kila kitu. Emma Musyoka, ũla nĩ mwalimũ wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sukulunĩ, nĩwaimathuthya alimũ ala angĩ namo kũendeea na ĩkĩa kĩthito na kũkwatĩlĩĩla amanyĩw'a aya kenda matonye kwĩaya na kwĩany'a inengo syoo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. I deal with learners who are differently abled, but they have a lot to do. When you see them, they can perform just like the regular learners. And we are very happy about it. Wherever I'm training them, I feel happy. When I see them nurturing their talents well, I feel very happy and I'm proud to be a teacher of special needs teacher. O ta ũu namo asyai maithuthw'a kũeka ũvitha syana ila syĩna mamutha me mwanya na kũsyumĩlya kenda imanye maũndũ ala itonya kwĩka, kwĩthĩwa kĩsomo kya matukũ aya kĩnengete amanyĩw'a ĩvuso ya kumĩlya inengo syoo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o katĩ wa maũndũ angĩ ma vata nthĩnĩ wa kĩsomo kĩla kĩvo. Nataka pia nitoe changamoto kwa wazazi ambao wako na watoto ambao wako differently abled, wasiwafiche kule nyumbani, wawapeleke katika shule, kwa sababu shule zipo. Hata wakati huu ninapozungumza, kuna mfumo wao ambao unaitwa stage based, ambapo wataanzia grade 3 at foundation level, waende pre-vocational na waende kwa vocationals. Kwa hivyo, tunaomba sana wazazi wakiwa na mtoto ambaye ana ulemavu fulani, msifiche wale watoto. Katika shule yetu tuna huo mfumo wa stage based. Ndio wameibuka washindi Kenya mzima kwa creative dance. Ombi letu ni kwa kila mzazi, usifiche mtoto. Hata kama ni physically challenged, anaweza kuwa kwa manufaa. Maana kwa mtaala wa masomo ya kisasa, kila mwanafunzi ako na nafasi ya kuwa mshindi. Yaani, tuko na ile 100% transition. Hiyo tunashukuru. Ombi letu kama shule ni kuwa hao watoto wako na ombi kubwa na wanatamani sana kupata nafasi ya kumtumbuiza rais wetu Honorable William Ruto, aone vile hao watoto walijitayarisha. Chenye tunawakumbusha wazazi, tu support shule na tukuwe wa makini katika maendeleo ya shule. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ mũvea Boni Mũtĩsya, na nĩw'o mũmanyĩw'a wona ena mamutha me mwanya, ndũkamũvithe, mumĩlye nĩ kenda ũsĩthĩa nĩwatetheka, nũndũ asũngũ masya kana disability is not inability. Kwoou, mumaalye nĩ kenda ũsĩthĩa nĩwatetheka. Nĩwona asu Makũnie kĩlumĩ kũya Nyeri, masinda, yu meenda ũthi State House makamũtanĩthye president na ĩkinya ĩsu ya Mũkamba ya kĩlumĩ. Na ĩndĩ twendete ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũtũmani ũmwe nĩ ũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma Katoleki kana silikalĩ ya President William Ruto nĩvalũkĩte sekitani kĩvathũkany'o yĩvo ya ũiiti, maũndũ ma SHA, vamwe na kĩsomo, maũndũ ma CBE, katĩ wa maũndũ angĩ. Ve mũndũ ũkwasya nĩ kamwana ka kaunti kuma kwa Masĩ, kĩasa Makutano, Machakos, yĩ kwĩna ũvalũku wa ũiiti nũndũ kĩla vandũ wathi sivitalĩ wĩwaa kana vai ndawa, na ũũ ũetetwe nĩ silikalĩ ya Ruto. Naku wĩasya ata? Nĩngũsoma ndimĩnũkĩlĩĩlya. Ĩndĩ kwa oyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana ũkũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau nĩ Ũthika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEBTA, CPA, ATD, na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na twĩsyokethya ĩla livoti twambĩĩe nayo, ngũtavisye kana mũandĩki witũ wa maũvoo Hosea Kĩmanzi nĩwaendee na kũmyũa nĩyavya na yĩilyĩ ta ũũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ũmũnthĩ nĩwatongoesya nguthu ya mawokili kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na mũvango wa silikalĩ kũthoosya imwe sya ianda kana shares sya kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Vala aineenea kotinĩ ũũ, Kalonzo wathingĩlĩla kana kũthoosya ianda ii vate kũkonĩa ene nthĩ nĩ ũte na mĩao na katiba. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mbunge kwa kũvĩtũkĩthya kũthoow'a kwa ianda sya kambuni ũũ wa Safaricom ĩtina wa mũvango ũũ kũũngamw'a nĩ koti. Hosea Kĩmanzi tũelesye. Avikĩte kotinĩ ũũ wa Milimani e mwamba na mawakili angĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni ũũ wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩ ũte na mĩao ya katiba, kwa kwĩthĩwa mwene nthĩ atakonetw'e mũvangonĩ ũũ. I wish these very reputable international organizations will stand guided by the fact that this is a contestation about the shares of these shares. I personally, on behalf of the Kenyan people, because they can get a better deal, that's for sure. In business, you don't get what you negotiate, you don't get what you desire, you get what you negotiate. It's a negotiation issue. Matters of law, my lord, matters of law, matters So to say, matters to say, of law. No, I'm just responding to what your able chairman of CPK said. Wait, John, yes, that was an issue which was raised. It was raised by, yes, from the bar. Yeah, from the bar. And I have the right to respond. Because, my lord, it was expressly raised. So it must be contradicted. Because all this in an effort to make believe there is not an issue of an urgent national importance before your lordships. This is why we seek these conservatory orders. Yĩngĩ, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ mbunge kwa kũvĩtũkĩthya mũvango ũũ ũte na mwamũlo wa koti wa kũũngamya mũvango ũũ, aiweta kana maĩtĩkĩla kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni ũũ, aimyenda koti kũũngama katĩ. Nothing. We have shown, we have proved that Parliament acted in bad faith, which is one reason why, because they went against the ruling of Justice Mugambi. My friend Muganda wanted to know, show one thing that goes to show this need to issue conservatory orders. Because if we don't, your lordships, we will come here and be engaged in some academic exercise when everything will have happened. We are all Kenyans. We love our country. And believe you me, we will prove, and I don't want to argue that point because it is in our main petition, the undervaluation of the Safaricom shares. We will not allow this, your lordships, just to go unnoticed. Therefore, I strongly urge that when you retire, to consider your ruling. Kalonzo nĩatianĩte na mũtongoi wa kyama kya DAP Eugene Wamalwa, wakili Ndegwa Njiru, na ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Mike Sonko, katĩ wa mawakili angĩ, vala Sonko aineena aweta kana nĩmekũendeea kũtetea malĩ ya mwene nthĩ na kũvinga kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni ũũ wa Safaricom. How did Parliament breach a court order by approving this particular sale which is in question at the moment? What is the meaning of status quo? Status quo means things should remain as they are. Things should be unchanged. Yeah, that is, it was a sub judice matter. It was not supposed to be discussed in Parliament. So we shall participate fully and we shall represent the interests of the common mwananchi, the mama mboga, and the thousands of Safaricom vendors who are going to be affected in this sale. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo o na ĩtina wa kwasya ĩthaũ mokonĩ ma Australia, kocha wa Harambee Starlets Beldine Oldeba nĩwonanisye mũĩkĩĩo wake kwĩ mbĩlĩtu isu sya Starlets. Livoti ĩsu nĩngũmbanĩsye yo kwa wĩthĩanu. 0, Australia 2. O na ĩtina wa mbĩlĩtu sya Harambee Starlets kwasya nthĩnĩ wa finals sya mathaũ ma FIFA Series, vala manatamũliwe mbao 2 kwa mũlũte nĩ mbĩlĩtu sya nthĩ ya Australia, ĩthaũ ĩla ĩnathaũkiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo mũthenyanĩ wa ĩyo, yu kocha wa kĩkosi kyu Beldine Oldeba easya kana mathaũ asu nĩmanamatetheeisye nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma World Cup ya aka wendeew'a WAFCON. Kwĩanana na Beldine Oldeba nĩ kana eĩtu ma Starlets manaĩ na ĩvuso ĩseo ya ũsinda ĩthaũ yu, ĩndĩ vaati ndũnaũngama katĩndĩlĩ na timu yake. Oldeba nĩwaisye kana kĩkosi kyake kya ũvundi nĩkĩũthũkũma vamwe kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩkĩĩthya kana mbĩlĩtu isu nĩsyavĩvĩthw'a mbee wa mathaũ ma WAFCON kwambĩlĩlya. Mbao sya Sam Kerr na Clare Wheeler nĩsyo inatetheeisye mbĩlĩtu sya Australia kũlulutĩkya ĩsyũa ya Starlets nzĩkayonĩ syoo sya kwosa ũsindi nthĩnĩ wa finals sya mathaũ asu. Final of the FIFA Series 2026 Kenya.